Makanya sebenarnya né cang beman orahnya dokter pidan. Cang pidan orahnya dokter. Cang ngelah panak liu. Hah? Cang ngelah panak liu, belin cangé papat lah panak. Papat apa? Papat lah panak, begitu mbok cangé lelima ngelah panak. Berarti mboknya mesti memanak apa? Memanak kan ci bangkung. Ngelah panak begitu, cang betakon bagaimana caranya biar kayak itu, ndak kayak, apa nama, kakak saya limo, kayak pekak saya 16 lah panak. Oh, gampang, pakai alat kontrasepsi gitu. Apa, eh? Oh, ndak suka saya, ndak berani disuntik, pakai segini juga, apa namanya, KB di dalam, ditanam di rahim, ndak berani sih saya, pakai kondom gitu. Oh, kondom. Oh, gimana caranya make? Kemarin coba, kalau Anda berhubungan sudah bangun, pasang di sini. Begitu, baru dipakai, langsung yang berhubungan, bin bulan, bin beling kurenan. Oh, aduh, bisa. Beling. Bin. Ba nganggo lah né to. Hah? Ba nganggo. Ba nganggo, ba takon ba dokter, eh? Hah? Kamu udah pakai? Udah. Kok bisa hamil? Nggak tahu dok, padahal saya udah pasang di sini. Udah ini pasang ya. Udah kita lamin cuma nggak pasang. Mana dokter yang ngurus itu? Pasang di sini, kalau sudah bangun, pasang di sini, baru pakai kéné. Nying, nying apa? Apa begitu, nying? Apa tuh? Yo, ini baru nah, nah, orang pasang untuk kelamin yo. Hah? Jebol ya pasang nama nying, nying apa? Apa nying, nying? Oh, tinting. Sing. Oh. Nying, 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 nying. Panak bikul nying, nying. Sing. Mana? Nying, nying. Apa belum? Nying, nying. Cicing. Orang cicing, nying, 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 nying. Sing lagi ngomong kasar, daerah Denpasar nih. Iya, Jo. Mengerti yang namanya jangan, jangan sosial, masuk. Ahnyu, ahnyu. Oh iya, ayu gitu. Sing, ahnyu. Apa tuh? Ahnyu, ahnyu. Banyu, banyu. Sing, ahnyu. Apa tuh? Asu. Iya, ini dari dokter, konyo nak beling bisa. Manyang ni, ni, ni. Oh, ayu, itu nyumanya. Bin cang matakon jak dokter, eh. Bin cang matakon jak dokter, eh. Kalau di sini dipasang berarti ndak boleh, Dok. Ndak boleh. Pasang, pasang di alat kelamin. Oh. Tapi jangan menggunakan kontrasepsi abal-abal. Oh, ini kéngkén orang nganggo. Kondom yang bagus. Oh. Produknya produk bagus. Beli cang kondom produk impor. Impor. Produk luar. Oh. Kan lantang. Oh. Begitu barang cang kan bawa. Pasang cang pun lebih ubin moni. Wah, ini mengganggu gedeg cang. Bin beli. Lengah. Dia nak muncul, dia kena bongkol, dia kena. Wah, apa bongkol gedeg? Ada solusi pang sing ci beling. Engkén? Pang sing masang kondom. Engkén? Barang ci gedeg. Ayo, sing itu. Ada solusi. Engkén? Kertas minyak, anu. Hah? Jang. Kertas minyak, anu. Oke, cara. Lo betul. Engkén? Lipat, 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 jeprek. Bungut itu jeprek, sama tadu wayan. Cuma lengah. Nih, nih, nih.